тылсым жұмбақта шу барысында. Кейде жылқы мен адам бір-біріне қатты ұқсап кетеді. Солай ма? Саналы түрде жасалған тәуекел үстінде. Қош келдіңіз. Өзіңізді арнайы қонаққа шақырдым. Дәмдес болу үшін. Дәм өзі шақыртып тұрғаны ма? Өзіне сенімді. Еркінге бірдеңе болса. Ардақ, Еркіннің байланысқа шыққанын күтейікші. Кездейсоқ кедергілер тап болады. Үміт пен үрей. Құлынға немесе тайға мініп аласың. Мүлгіп тұрған биелердің ортасына кіріп кетесің. Не жау алмайды, не суық алмайды. 12 маусымнан бастап, ұлттық арнада.